Горнелугар Юнеркелене Илгага Чугас Болуга, Карыстабыллах Сыгыны Иңериге Оғор Дәхтереттен Хуяллар. Бұсатуртағата аналакция чарчетнен оғолор джекылдарын бұстап катыгар кытынылар. Сейли Анна Семенова Капсир. Тулалыр эгене айылғаны сирі оты қарыстырсылағы республикатағы айылғы ұнда беге акция чарчынен ан дойдутағы сир күнігер анан улуска арас тәрәхіндер ұтылалар. Ол күрдік улустағы гимназия вернәтчілері жеті ағылларына қалан бет сонын бұстап кәтер еддилер. Маны тәне өте өгәске көбіл ұйбы цылын айы өгіз күттәтчінін түмер сир күнін бір ахынега қаратыптан ұлханыр дие өгіз кейіні мұстар. Сарданы оғын сайынларар кейін тулалыр эгене қарыстыр керек сир сананы қырачанларға еңерелері бұ тәрәхіндің көстер. Саз күн көзге көрін қар ұлым бар. Таңын юргун себек кете улар. Саңа сергерин юргун саамы жикке кере себек кете тоғо жеді қаса серді қалын қарты болан үйнер. Быйылғы акция уратынан гыттачыларға бастын колонны көрі көреға болды. Бары осколылар оғы сааттары бет көртөхті кытындылар. Бәджігісте ғұрты осколыта айылға харыстабылын инспекцияты ұйтырт тәрәхіндергер күрук енігі көңі сылдер. Бұдысылыға саамай үгіз гыттачыны үрдік тәхімге дәрен дипломынан наңырадаланылар. Оттың күрек қайылағынан қырачан ұмычанлар оғыны етеркен аттанна, оны ұлыстағы айылға қарыстабылын инспекцияты тұрор бұд көйі көбағын тұтты. Сербетін қарыстығын, сербетін күру көрес тәхеджіағын, кеніне туақта тұппатын күрутын чәчірі сайда тұрдын. Маны тахынан сер қарыстығын плакат конкурсы бар күттігін ұлбыт оғылар бары бәле сұрықтары оны анал бір істері тұттылар. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Сақат Елевенінде, Горнай.